Tuiṭum ah World Cup thu ka run lo hlawm ding ih zoh nuam ngaingai. A hmaisa video kan zoh ding ih, ai, a mak tuk lawmmam ih maw, himi ka zoh pek tla cu, ka ṭap ding maw, ka hni ding maw ti khal thei loin ai ka um ih, mak hi ka ti tuk lawmmam ih, kan zoh tlang ding ih, cuih hnuah ih World Cup a sit ding pawl, cun ziangtikah an sit ding ti pawl ka run lo hlawm ke. Himi video hi run zoh hrimhrim ka duh ih, a hmu hrih lo tla tampi nan um men thei. Curuangah rak zoh ve hrimhrim uh ti ka lo duh ruangah a si. Zo ha ṭan timi kan zoh ding kha a si le kan zoh mai ding aw kha. ကမ္ဘာမှာ ချောင်းကျိန်ဆက်တိုက် ကမ္ဘာပလာကို ဂိုးသွင်းနိုင်တာ ရိုနယ်ဒိုပဲရှိတယ်။ အဲ့တော့ ရိုနယ်ဒိုကြီးကို ချစ်တယ်၊ ကျွန်တော် သူ့ကို အားပေးတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ပွဲမှာ သူ့အပေါ်လုံး ပေးကန်ခြင်းမရှိတဲ့ ပွဲတွေကြီးက ကျွန်တော် စိတ်မကောင်းဘူး။ ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာ မကောင်းဘူး။ ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင် ဝန်ခံနေရသလို ကျွန်တော် ခံစားနေရတယ်။ ရိုနယ်ဒိုဖန်တွေလည်း ကျွန်တော်လို ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ ကျွန်တော် ရိုနယ်ဒို အရမ်းချစ်တယ်ဗျာ။ ကျွန်တော် အကိုကြီးတယောက်လို ကျွန်တော်ချစ်တယ်။ အကိုကြီး ရိုနယ်ဒို။ A ṭan dan hi a mak lawlaw si. Vun zoh hman uhla, bawhlung an pass lo men ruangah kha, kha tluk in a thinna si cu Ronaldo fan a si maw? A thuhla tla ka run lo sim ding, kan zoh peh hrih lawlaw ding aw. ကမ္ဘာဖလားမှာ ဘောလုံးကွင်း ကမ္ဘာဖလား ရပါစေလို့ ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာ ခံခံပြင်းပြင်းနဲ့ ပြင်းပြင်းထန်ထန် ဆုတောင်းနေတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ ကျွန်တော်က ဒီဖုန်းထဲကပဲ ကြည့်ဖြစ်တယ်။ အဲ့မှာ တဆင့်စကားနဲ့ ကျွန်တော်ကြည့်ဖြစ်တော့ သူ့ကို ဘောလုံးမပေးဘူးနော်။ အဲ့ပွဲမှာ သူ ဘောလုံးရရှိခြင်းနည်းတယ်။ ဘောလုံးကို သူ အသက်ကြီးနေပြီ။ သူ့ပေးရင် အဆုံးသတ်တွေ မသေချာမှာ စိုးတယ်ဆိုတဲ့ သံသယတွေနဲ့ မပေးတာလည်း ဖြစ်နိုင်တယ်။ ရိုနယ်ဒိုကြီးကို ဘောလုံးပေးပါ။ သူ အဆုံးသတ်သေချာအောင် လုပ်နိုင်တယ်။ ကျွန်တော် ယုံကြည်တယ်။ ပေါ်တူဂီပဲ။ ကျွန်တော် အိုင်ဒိုကြီး ရိုနယ်ဒိုပါတယ်။ ပေါ်တူဂီပဲ။ မတီအိုကတော့ အိုင်ဒိုက ရိုနယ်ဒိုပဲ။ နှစ်ယောက်မရှိဘူး ကမ္ဘာမှာ။ ကျွန်တော် မတီအိုက အောင်ခန့်ပါရဲ့ အိုင်ဒိုကြီး ရိုနယ်ဒိုတစ်ယောက်ပဲရှိတယ်။ နှစ်ယောက်မရှိဘူး။ ရိုနယ်ဒိုတစ်ယောက်ပဲရှိတယ်။ ရိုနယ်ဒိုတစ်ယောက်ပဲရှိတယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ အိုင်ဒိုက သူ ကမ္ဘာအကောင်းဆုံးလို့ ကျွန်တော်မျက်စိထဲမှာလည်း မြင်တယ်။ ကမ္ဘာမှာ သူက တစ်ဦးတည်းသော ဂုတ်ပဲ။ အားကစားမှာ။ ဟုတ်ကဲ့။ ရိုနယ်ဒိုရဲ့ ဖန်တွေအားလုံး ရိုနယ်ဒိုကြီးကို ဝန်းရံအားပေးပါ။ ကျွန်တော်ချစ်သလို ချစ်ပေးပါ။ ကျွန်တော်ကိုကြီးကို အားပေးပါလို့။ ကျွန်တော်လည်း သူ့ရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေ၊ သူ့ရဲ့ပုံစံတွေနဲ့ ကျွန်တော်အလုပ်မှာ စီစဉ်နေတယ်။ ကျွန်တော် အပြင်းအထန် ကြိုးစားနေတယ်။ ကျွန်တော် လုပ်ဖော်ပြိုင်ဘက်တွေ၊ ကျွန်တော် မနာလိုတဲ့ကောင်တွေ အများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဝမ်းမလျှော့ဘူး။ အပြင်းအထန် ကြိုးစားနေတယ်နော်။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ မြန်မာသံစဉ် အလုပ်တွေ၊ ကျွန်တော် တေးရေးတဲ့အလုပ်တွေ အပုဒ် 150 ကိုယ်တိုင် ရေးဆိုထားတယ်။ တေးသီချင်းပေါင်း 200 ကျော် ဆက်တိုက်ထုတ်ပေးမယ်။ ကျွန်တော်ချစ်တဲ့မျိုးတွေ ဝန်းရံအားပေးပါ။ မုန်းတဲ့မျိုးတွေလည်း ကျော်သွားလို့ရတယ်နော်။ ကျွန်တော် အပြင်းအထန် ကြိုးစားနေတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အားလုံးကိုလည်း ချစ်တယ်။ A mak nasa ti aw. Khami video kha nan hmu cio ko ding hi. Hnuai ah link tla ka ret ih nan zoh thei. A turu lawlaw. Anih hi Mati Aung Ha an timi, amah khal in mitui a run rel awk kha maw? Mati Aung Ha a ti. Aung Khan Pai a si. Myanmar Star, Salai Lungthli Tum ih tuahmi Myanmar Star tla khan host ah a hmang ih, khami ṭum khalah hlasaktu pawl, contestant pawl interview a tuah kha mak ngaingai, danglam hleice in a lar a si kha. Anih hi cuvek phun deuh ih lar khi si in ka thei ih, hiti hlasak thiam zet le music thiam zet le thil dang artist hminthang zet lawmmam khi si loin hitivek lam thil dang zawng ih lar deuh khi si. Khativek rori khan Ronaldo hi ṭan si mai, a ṭongmi kha vun ngai hman uh. Leilung tlunah Ronaldo pakhat lawng rori hi ka ṭanmi um a si. Zohman midang hin um lo, amah pakhat lawng rori a si ti a mitthli tla thluahthlo ko in a simi. Hmaisa bik Ronaldo le a team pawl an sit awk ṭum ih voikhat hman an kholh lo ṭum kha, khami ṭum Ronaldo bawhlung an pass duh lo ṭum kha, a khami cu pheh thu lo tein kei tla ka rak ningnatpi zet. Ziangahtile leilung tlun ih mi thiam pakhat a si ih, patawk zet a si ih, cumi rori bawhlung pe duh loin an kan hrim rero tikah a teammate pawl, a rammi pawl rori in khatlukin an hnong cu kei hman in ka riahsiatpi, ka ninghanpi zet a si. Khati rori si, asinain team hnihnak an vun sit ahcun amah Ronaldo rori in goal hnih tiang a vun goal kha maw? Bawhlung a co cun khati rori kha si. Ronaldo thih cilhtu a fan pawl hrangah cu tui Aung Khan Pai vek rori hi an si thluh cio ko ding ka zum ih, a mak lawlaw si. Ai, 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 ai. Khami bawhlung pass lo men ruangah kha a ṭap thluahthlo ih a video kha thawkin cem tiang nan zoh asile, a hnap tiang hman a dok thluahthlo. Khati kha si, a tlawmam in Ronaldo a ṭan ih khatlam ahcun mai ṭanmi rori hiti thih cilh tiang khawp ih a ṭan cu uar um ve nasa. Sihmanhsehla, hi video ihsin kan zir theimi cu ziangvek khal asile leilung tlun thil hi hiti lawmam ih atcilh ding le buaipi ding hi a um lo, a tlak lo si timi kha kan zir dingah ka sim duh. Bawhlung sit khalah seh, Ronaldo hi lawmam ih atcilh a tlak lo ih, Messi khal hi lawmam ih atcilh a tlak lo ih, Neymar siseh, Kane siseh, Haaland siseh, Mbappe siseh, kha pawl khal kha pakhat hman mah le mah tina aw ding tiang khop in le midang va tinat ding tiang khop ih atcilh tlak pakhat hman an um lo. Himi hi kan theih dingah ka sim duhmi si. Cucu leilung tlun lehpannak thu si. Cu lawng si loin thil dangdang khalah, politics lam khalah seh maw, cun revolution lam khalah seh la maw, thihcilhmi mi bulpak pakhat, personal pakhat khat men thihcilh le uar tukmi kan nei. Cuih kan uar tukmi, kan duh tukmi ruangah mah le mah tinat awk tiang hreh lo, midang va tinat tiang hreh lo, khavek kha thil ṭha si lo timi kha himi video in kan zir theimi si. Tu Myanmar ram thu khalah Min Aung Hlaing uar tuk ruang ih mah le mah tinat awk lo le maw, midang va tinat ti vek. Cuvek thotho in political party pakhat khat, NLD a si ah, USDP party a si ah, cun Chin party a va si ah, party pakhat khat atcilh tuk ruang ih midang va tinat, midang ningnat ter poi ti lo, mah le mah tinat awk khavek kha thil ṭha a si lo ka timi si. Curuangah hi video ihsin kan zir theimi si. Kan ṭanmi cu ṭan a ṭha e, asinain cuti lawmam ih, kha lawmam cu a hrang hmanah hin a buaithlak zet ding. Tu Ronaldo te hi next an ton dingmi tla hi ziang an bang pei timi theih a si lo ih, tui netabik ih Colombia thawn an sit awk tla kha VAR in a run kan ti le sual lo ding ih, Colombia lam khan an neh ti sehla a sual lo ding. Goal khat an goal. Annih Colombia lam cun goal khat an goal. Portugal lam hin goal khat hman an goal lo hrimhrim ih ti, goal sungah an thun lut lo hrimhrim ih. Sim duhmi cu Colombia lam khan an goal nain VAR in a save kan ti le sual lo ding ih, a kezungpi, a goaltu pa khan a kezungpi fangte lawng kha a foul ih, half side khami in an lakmi si kha, kha goal an ti zomi si nain VAR an check. Cutikah a zungpi, a kezungpi te, a kezung hngete hman tel lo ding khami fangte kha a foul ih, cutin goal lo ah an puang salmi si. Curuangah khan kha kha VAR um lo sehla cu a goal si ko. Cucu si. Asile, tu ah hin ziang ha sit ding timi kan vun zoh peh ding, ka vun lo hlawm ding ih, tu next ah hin a sittu ding pawl hi zozo pawl an si pei ti si le, kan theih lar deuh pawl lawng hi ka run rel mai ding ih ti. Hinah hin July ni 1 ah khin zinglam caan her 1 ah Norway an sit ding. Cule zinglam caan her 5 ah France le Sweden an sit aw ding. Cun July ni 1 thotho zinglam caan her 9 ah Mexico le Ecuador an sit aw ding ih, July ni 2 zanṭim caan her 12 ah khin England le DR Congo an sit aw ding. Cule July ni 2 zinglam caan her 4 ah khin Belgium le Senegal an sit aw ding ih, July ni 2 zinglam caan her 8 ah USA le Bosnia an sit aw ding a si. Cun July ni 3 zinglam caan her 3 ah khin Spain le Austria an sit aw ding. Cule July ni 3 zinglam caan her 7 ah, July ni 3 zinglam caan her 7 ah Portugal le Croatia an sit aw ding. Cule July ni 3 zinglam caan her 11 ah Switzerland le Algeria an sit aw ke. July ni 4 zinglam caan her 2 ah Australia le Egypt an sit aw ding. Cun July ni 4 zinglam caan her 6, July ni 4 zinglam caan her 6 ah Argentina le Cabo Verde an sit aw ding. July ni 4 zinglam caan her 9 le minit 30 ah Colombia le Ghana an sit aw ding. July ni 5 ah khin Canada an sit ding ih zo an tawng ding timi kha a lang hrih lo. Cu pawl kha netabik update kan theihmi cu si. Kha asile kan zoh tlang cio ke uh aw.